des sages illustres. Vous avez servi le peuple et la superstition du peuple. Vous tous, sages illustres, vous n'avez pas servi la vérité, et c'est précisément pourquoi l'on vous a honoré. Et c'est pourquoi aussi on a supporté votre incrédulité, puisqu'elle était un bon mot et un détour vers le peuple. C'est ainsi que le maître laisse faire ses esclaves, et il s'amuse de leur pétulance. Mais celui qui est haï par le peuple, comme le loup par les chiens, c'est l'esprit libre, l'ennemi des entraves, celui qui n'adore pas et qui hante les forêts. Le chasser de sa cachette, c'est ce que le peuple appela toujours le sens de la justice. Toujours il excite encore contre l'esprit libre ses chiens les plus féroces. Car la vérité est là, puisque le peuple est là. Malheur, malheur à celui qui cherche. C'est ce que l'on a répété de tout temps. Vous vouliez donner raison à votre peuple dans sa vénération. C'est ce que vous avez appelé volonté de vérité, ô sages célèbres. Et votre cœur s'est toujours dit « Je suis venu du peuple, et c'est de là que m'est revenue la voix de Dieu. » Endurant et rusé, pareil à l'âne, vous avez toujours intercédé pour le peuple, et mainte puissant qui voulait accorder l'allure de son char au goût du peuple, attela devant ses chevaux un petit âne, un sage illustre. Et maintenant, ô sage illustre, je voudrais que vous jetiez enfin tout à fait loin de vous la peau du lion, la peau bigarrée de la bête fauve et les touffes de poils de l'explorateur, du chercheur et du conquérant. Hélas, pour apprendre à croire à votre véracité, il me faudrait vous voir briser d'abord votre volonté vénératrice. Véridique, c'est ainsi que j'appelle celui qui va dans les déserts sans Dieu et qui a brisé son cœur vénérateur. Dans le sable jaune brûlé par le soleil, il lui arrive de regarder avec envie vers les îles aux sources abondantes où, sous les sombres feuillages, la vie se repose. Mais sa soif ne le convainc pas de devenir pareil à ces satisfaits, car où il y a des oasis, il y a aussi des idoles. Affamé, violente, solitaire, sans Dieu, ainsi se veut la volonté du lion. Libre du bonheur des esclaves, délivré des dieux et des adorations, sans épouvante et épouvantable, grande et solitaire, telle est la volonté du véridique. C'est dans le désert qu'ont toujours vécu les véridiques, les esprits libres, maîtres du désert. Mais dans les villes habitent les sages illustres et bien nourris, les bêtes de trait, car ils tirent toujours comme des ânes le chariot du peuple. Je ne leur en veux pas, non point, mais ils restent des serviteurs et des êtres attelés, même si leur attelage reluit d'or. Et souvent, ils ont été de bons serviteurs, dignes de louange, car ainsi parle la vertu. S'il faut que tu sois serviteur, cherche celui à qui tes services seront le plus utiles. L'esprit et la vertu de ton maître doivent grandir parce que tu es à son service. C'est ainsi que tu grandiras toi-même avec son esprit et sa vertu. Et vraiment, sage illustre, serviteur du peuple, vous avez vous-même grandi avec l'esprit et la vertu du peuple, et le peuple a grandi par vous. Je dis cela à votre honneur. Mais vous restez peuple, même dans vos vertus. Peuple aux yeux faibles, peuple qui ne sait point ce que c'est l'esprit. L'esprit, c'est la vie qui incise elle-même la vie. C'est par sa propre souffrance que la vie augmente son propre savoir. Le saviez-vous déjà ? Et ceci est le bonheur de l'esprit, être oint par les larmes, être sacré victime de l'Holocauste. Le saviez-vous déjà ? Et la cécité de l'aveugle, ses hésitations et ses tâtonnements rendront témoignage de la puissance du soleil qui l'a regardé. Le saviez-vous déjà ? Il faut que ceux qui cherchent la connaissance
apprennent à construire avec des montagnes. C'est peu de choses quand l'esprit déplace des montagnes. Le saviez-vous déjà? Vous ne voyez que les étincelles de l'esprit. Mais vous ignorez quelle enclume est l'esprit, et vous ne connaissez pas la cruauté de son marteau. En vérité, vous ne connaissez pas la fierté de l'esprit, mais vous supporteriez encore moins la modestie de l'esprit, si la modestie de l'esprit voulait parler. Et jamais encore, vous n'avez pu jeter votre esprit dans des gouffres de neige. Vous n'êtes pas assez chaud pour cela. Vous ignorez donc aussi les ravissements de sa fraîcheur. Mais en toute chose, vous m'avez l'air de prendre trop de familiarité avec l'esprit. Et souvent, vous avez fait de la sagesse un hospice et un refuge pour de mauvais poètes. Vous n'êtes point des aigles. C'est pourquoi vous n'avez pas appris le bonheur dans l'épouvante de l'esprit. Celui qui n'est pas un oiseau ne doit pas planer sur les abîmes. Vous me semblez tiède, mais un courant d'air froid passe dans toute connaissance profonde. Glaciales sont les fontaines intérieures de l'esprit, et délicieuses pour les mains chaudes de ceux qui agissent. Vous voilà devant moi, honorable et rigide, l'échine droite, ô sage illustre. Vous n'êtes pas poussé par un vent fort et une volonté vigilante. N'avez-vous jamais vu une voile passer sur la mer tremblante, arrondie et gonflée par l'impétuosité du vent? Pareil à la voile que fait trembler l'impétuosité de l'esprit, ma sagesse passe sur la mer, ma sagesse sauvage. Mais vous qui êtes serviteur du peuple, sage illustre, comment pourriez-vous venir avec moi? Ainsi parlait Zarathustra.